Toi onora bismillah hoi son. Tobe en Iranor mizailor hámla son, onora ki cúndor gorí pawar sáte mizail mara cúru goijjé. Ín de asé, zeçé zeçé target goijjé, héçe héçe kamiyabir sáte mari faijjé dé direct. E Bahrainor mazé dui motto maijjé diya, baade Dubait, Saudi Arobot, ar de asé Katarot, Omanot, Kuwaitot, Israilot, fottí zagat ekkuwar maijjé dé. Keén Israilor mazé keéngorí fore son, zor fore man fore dé mazor video son onora. Ín de asé eilla mara, itara direct toddo giyói héilla maijjé. Ar Saudi Arobor lamattú maijjé son, Saudi Arobor Riyadot, rajdánot maijjé direct. Ítara kamiyabir sáte mari faijjé dé yíanolla Hezbollah, baade Lebanonot zedún asé oinno oinno zagat, beggún ubar bodola lor buli hoi kúci gorédde direct. Rasta rasta lami giyói. Keéngorí marer. Te báiyain, Israili ókkol dái, hoçé zaibólla fonna fadde héilla. Héilla ói giyói direct. Ehón asmanor mazé tara báñgi foijjé mane, héilla hámala, kuthá kuthi furedde soóni Israilor. Nebittú óite giyattú óite. Toi Iranor yó hámala goijjé dé héçe, Iranor giya rajdánot bahar, Teheranor mazé hámala goijjé dé héçe, ekkán gura fuaindór eskul, maiyafuaindór eskul bole héçe hámala goijjé dé 53 zon gura fuain mori giyói. Ar de asé, zeçé zeçé headquarter asé, ofis asé, mani gurinda partir, Iranor gurinda partir ofis asé, eçé maijjé, dhoóñr dhoóñr lidaror gór asé, Ali Khameneir górot maijjé, éilla éilla tará maijjé. Tará 50 cánor uore zagar mazé target gorí maijjé. Toi Iranottú hodún lussán óiye dé híin, hodún moijjé dé híin ó Irane dhoóñror hotá no hoó, mutamuti Irane híin hoiyé. 53 zon gura fuain moijjé dé yían hoiyé. Toi Israile hodún moijjé dé híin tar zindigi tó no hoó tará. Taráttu 500 morilé no hoó. Kiyólla corom faibo dé uwa. Israilor Haifa hoó dé yían de asé telor bondor. Héçe de asé mari fuçai diyé dé eriya. Mizail ottú son, keéngorí marer. Oror video son. Miula gorí félaiye dé ekkuarot, alhamdulillah. Toi ehón bibinno dec ókkole musolmanottú gairot hámaka furettó, Indonesiaye hoódde ki, iín de asé beci hot giya antorjatik, ziín UN or hélaf Israile hámala goijjé dé yían. Ekkán decór mazé ekkán dece de asé bena hosúri hámala gorón, yían de asé kanunor baára. Toi Indonesiaye hoódde ki, dinítha milai dibálla añára mazóttu tíya óiya, Katare hoiyé, ar de asé furafuri ninda zanaiyé dé Cin ar de Racia. Iín de asé eilla hámala goródde hañsá, añára yó ki así. Yíanor mazé añára honóttor mazé Amerikar ar de Israilor sáat no diyum, añára Iranor sáate. Iranor odikar hára hoódde tuáñra. Toi ar de asé Raciaye hoódde bóle Iranottú Raciar ziín nagorik ókkol asé, iín de asé zoldi baáre zogói. Toi Middle East or mazé ziín giya gañthi ókkol asé Amerikar, iín de asé ekkánottú ar ekkán hótara gorí hámala gorédde Irane. Te aró Iranor hotá ki ainné, 1960 or mazé de asé larái óilde, yar age de asé, yar age Usmaniya hélafotor zomanar mazé larái óilde, iínor hotá ókkol ainné. Yá yó de asé Yuhúdi ókkol loi Iran loiyóre larái óilde, kintu Iranoré honóttor mazé hóñçai no fare hoódde. Irani zati fakkái fakkái uçé hoódde. Moribó de kintu hóñçibó de nái héilla hoódde. Te incállah itará de asé, Donald Trump e order gorí diyé de, ziín IRGC r commander ókkol, IRGC r military ókkol asé, tará de asé, tok gorí átiyar eille eró, raitor bútore cylinder óile ó, noóile hoóde beggún mootor mukamukki óiba. Ar de asé, aijja raitor bútore Ali Khameneir hókumotoré cec goríyoré, aiyédde óilla binná óite óite de asé Irani zonogon azad óiba buli hoiyóre de asé ite Israil adde ite hoódde eriya. Te híin ki Irane fúnenne tar gaa tegaibó, kintu Iranor ham Irane goríbo incállah. Te beggúne sob somoi hóbor hóbor rakíba Iranor. Ottunor mazé hoilla óiye báiyain, onoráre aññí yó zeddúr fari heddúr kucíc goríyum Romzanor mouka loi. Onorá yó añáre sáti dile aññí incállah bála gorí onorálla hóbor aníyum. Toi aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.